Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khajang takhuk tei bukhuk songno lamsogo, swrai swrai pandao ang Kishore. Chwng jotono saimano tini 14 June, hayung thwi rwnairokni sal, hai khe ba Blood Donor Day. Oboni tini chwng tini kok salaina bagwi nai Tripura Rokto Sonchalon Porshod hai khe ba TSBTC ni Member Secretary borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma sir no studio mankha, puila no sir no khulumung yapharo lamsogo. Sir, puila no swngna muchungo je, oi je tini to thwi rwmung sal, thwi rwnairokni sal. Hwnkhe o je thwi rwnairokni sal, tinini sal palaijagwi tongo. Asole aboni boni laibuma tamo tongmani bagwi tini simi, tini o salno palaijagwi tongo. Abo kisa chini nai tongnai takhuk bukhuksongno kisa sukurwi sai khna hwnkhe belai chanai. World Blood Donors Day, mane thwi rinairokni je hayungni je sal, i sal palaijakmani karon wngkha 14 June, omo 1868 Khristabdo o Karl Landsteiner hinoi khoroksa scientist bo tini 14 June o bo achaimani. Ebong bo ekjon biologist tai physician. Bo biologist, biology ni subject o bo onek study khlai, bo research khlaikha sara jibon. Bo 1900 Khristabdo bo blood no thwi ni je group, omono prothom bono abiskar khlaio. Agio sakango je thwi rimani khoroksa bo, mane borok tei kaisa borokno direct thwi rinai nukjakkha je bibinno uposorgo ebong bibinno somosya phaimani ebong aboni yagulo o rugi mas 2 mas ulo thwimani onek case tongmani ulo bo o thwi transfusion, thwi kaisa tei kaisano je rimani rugirokno, o rinani bagwi je bobo hai khe safe babe, thwino safe babe, kuno biyalo klaiya twi khai thwino safe babe bahai khe rinani omono upor bo research onek bosor khlaikha. Khlaimani ulo 1900 Khristabdo bo nukha je duita manwi antigen, antibody. O duita manwi ni upor no joto kisu biological reaction wngo. Antigen wngkha thwini RBC, jeta kwchak je, kwchak thwini je kosh, thwi kwchak wngmani karon wngkha luhito rokto konika jeta wansa rok hinmani, abo wngkha red blood corpuscle, RBC, aro ek dhoroner antigen tongo. Ebong borokni achaimani ulono boni gene onujai, gene goto bhabe no bo, jeta mane buphani bumani hoite jeta mamumani antibody hinoi tei kaisa part thwini je torol ongso, jeta butui, thwi to ekta kothin, kothin ongso tongo, torol ongso tongo, thwi 45% wngkha solid material bai, kosh bai. Ar baki 55% wngkha liquid jatiyo manwi bai. Aboni bagwi thwi bisi patla bo wngya, ghono bo ya. Mane bo thwini nalio cholina moto jemon system, abo hai kheno omo sanamjakkha biologically chini sorio. Khe ta kok khai bo sonakto khlaima ulo nukha je char rokom category tongo borokni. Basically kaisa group no bo rikha A, tei kaisa group no rikha B, tei kaisa group no bo rikha AB, tei kaisa group no rikha bo O. Basically prothom A, B, O, AB, charta group boni period joratwi bo omo 1900 Khristabdo bo prothom blood grouping no bo as a biologist hisabe bo Austria ni Vienna o bo prothom scientist tongmani, ulo ses somoyo bo New York o thangwi university bo samung khlainai, ulo Nobel Prize America thangma ulo no bo mano. Hingkai boni achaima sal no rugoi no. Oh, tini twi sal, 14 June khe boni achaima sal. A salno rugwino 1900 to paikha boni, bo thwikha 43 o, 1943 o. Kintu bo thwimani ulo Nobel Prize rok manmani yagulo chwng 2004 o. World Health Organization, WHO. Hayung sakham motha. Hayung sakham motha. Borok nukha je thwi to sanamwi maya. Thwi wngkha tabuk sak jora chwng onek kisu laboratory o hormone sanamwi chwng hormone therapy rio. Bibhinno bithi natural source no chwng semi synthetic ba synthetic mane sanammani jeta laboratory o chwng ri mankha, kintu borokni thwi no chwng tabuk sanam maya kho. Je karone thwi borokni thwi no borokno no ma rinai. Ebong je karone chini je donor thwi rinai bororokno tini jehetu thwi rinaini je sal, thwi rinairokni je sal, a salo blood donors nino main samung keboni hamano, keboni jibonno, langmano narwkna hinkai bo thwi jeta nangmani borokni thwino no ma rithai. A hisabe donor ni guruttono bujinai WHO borok thik khlaikha je world wide ekta dinno chwng phaidi palai laiano, jara thwi rinai lokho millions borokno, millions lokho lokho borokno chwng jehetu thwi rinai rok thwi rinai thalassemia rugi hinde bibhinno blood dyscrasia onek rugi tongo, abo sara accident rugi, abo sara delivery rugi rok jani jani thwi nango, medicine ni bibhinno rugogrosto anemia rogo jeta thwi nangmani donor rok riwino jehetu borokno bachiri tonma ba borokno sonman rina bagwi, gorom rina bagwi 14 June no Karl Landsteiner je scientist, o scientist ni achaima salno rugwi nai 2004 o prothom WHO i salno palaina chengo, 2000 salni simi chwng protek bosorono palaio, asta world wide palailaio, purata world ni WHO ekta nirdisto nirdisto point o borok celebration to khlaio, kintu chini i Bharat borso ni India ni bo chwng Tripura state o chwng purata bosor mane ni kono donor rokno chwng sonman rimaya phano tini ni salo chwng rinani chesta khlai. Tabuk swngna muchungma khe hai se nokni je o TSBTC. O je TSBTC ni phaisingtwi no je o thwi rinai rokno je buphai taklai ni o jorao, tini twi jorao buphai sonman rinani ba buphai panda rok yaphao romkha ba romjagwi tong. Chwng tini 14 June Agartala ni je chwng chini Poribar Kalyan Doptor ni Tripura State Blood Transfusion Council, Rokto Sonchalon Porshod jeta Bangla bai hinjakmani, a pokho hoite chwng puilano chini je AIDS Control Society tongo, AIDS Control Society wngkha NECO ni under o samung khlaio bo, National AIDS Control Society ni under o state o bo Tripura State AIDS Control Society. Mane AIDS Control Society ni madhyome chwng nursing je tabuk katal je institution, mane BRAM jeta nursing institution, omo onno jaga building tongmani tabuk IGM ni MS office ni thik pub galao katal building, a building emne nursing institution ni ei tolao chwng borokni community hall o chwng ekta roktodan mane thwi rimungni ekta panda chwng organize khlai rikha. O, tini je thwi rwnai rokni salo, thwi rwnai rok khatungwi tini bo thwi rwlaikha. Thwi rwlaikha. Ebong IGM ni to omo hospital no borok no bo chwng bo blood donation camp o attend khai di hinoi borok ni blood je bank ni staff rok no, doctor rok no chwng wngkha, chwng agibare yan jano kha phai di hinoi nai. Loge loge Agartala Medical College ni je blood bank, o blood bank ni phai borok attend khai phaikha, tabuk sak khobor, camp hoito ba paina naikha tabuk, borok 46 ta, 46 jona borokno thwi rikha, hingkha mane 46 jon rugino chwng banchiri mannai. Banchiri mannai. Tabuk to ronde, chini jora khokhe tabuk dam tham tamwi soti thamchi, mane 3:30 jora baji tongo, tabuk prai paikha no hinwi mano. Hwnkhe o je thwi rwna nangmani. Actually, thwi rwna nangmani khe mainly o je kwbangma operation ba kwbangma accident case ba delivery case, thalassemia, obtwi rok bagwi simi se. He diba? Hwnkha khe tabuk kok khe hai se khoroksa borok bini life o bwswk bar bo thwi rok rwi man. Sak bai thang muchugwi. Khoroksa borok prothomono bo adult wngna nangnai 18 bosor. Karon omo bone marrow chwng sio je bekreng bisingni je thwi pechi, thwi khamani jaga wngkha pechi, chwng jeta Kokborok bai hinmani. Omo long bones hoite prothom pechi, long bones ni pechi mane chwng jeta yakungni, yakni, o ingkoni, yaphatok ingkoni, aroni je long bones ni prothom blood srishti wngo. Abono ulo 18 bosorni ulo khe motamuti ribs o phaio. Hwnkhe aboni bagwino 18 bosorni sakang ri manya, karon long bones mature wngya. 18 bosor phruno long bones mane bekreng kolok jeta nini yaphungni tai yakungni je kolok bekreng amo mature wngmani yagulono 18 bosoro, 18 bosor hoite thwi riwi mano. Ahai o Umor bwswk jora rwi mano. Omo jodi kuno boni sharirik sorini kuno beram kwrwi, kuno heart ni problem kwrwi, onno kuno somosya kwrwi khe bo 65 jora ri mano. Jodi bo 60 bosorni sakang waisa waini thwi rijak khai bo 65, 65 bosor boyos jora bo ri mannai. Phiya ba boni ojon 45 kg ni upor wngna nangnai. 45 kg ojonni bwrwi wngthun, chalarok wngthun, bo 18 bosor hoite 65 bosor jora bo thwi ri mano. Jodi sorio kuno heart problem ba onno kuno allergy karon ba kuno infection ba omohai kuno jodi beram kwrwi khe. Acha, hwnkhe tei kaisa swngna muchungma se, doctor sir no, je khoroksa borok thwi rwmani, bini life o to bo 18 bosorni yakni pore 65 jora rwi mano wngkha khe, bwswk bosor ontor ontor rwi man ya mas ontor ontor da rwi man? Omo belai nangmani sungmung, chwng hino je proti 3 mas por por, mas kaitham laikha kheno, chwng teisa thwi riphir mano. Bosoro waitham hoite waibrwi jora chalarok ri mano, ar bwrwirok khai bosoro waitham jora twi ri mano, wainwi hoite waitham. Hwnkhe kaisa baksa sama ba thwi rwkha hwnkha khe sakni thwi buino se ripaikha hwnkhe sago se thwi kwrwi wngwi thangna nwng, komjor wngwi thangna hwnkhe abo khe o thwi khe teisa achai phinai da? Belai nangmani sungmung, tam hima khe thwi jeta chwng romdi, adha ghonta sakang ang thwi riwi phaikha tini blood donors je day no palaina bagwi. Thwi rimani ulo saltamni bisingo thwini je main main nangmungni main RBC bad riwi, jeta mane thwini je hemoglobin wngmani. A hemoglobin ni je part red blood cell RBC bad riwi tei baki joto kisuno thwini je liquid ongso plasma saltamni moddhe pura wng thango. Ar RBC pura wngna hwnkhe bo ontoto mas kaitham somoi nao. O mas kaithamni bagwino chwng khoroksa thwi ribaimani ulo mas kaithamni moddhe 90 dinni moddhe chwng tei thwi naiya. 90 din ulo khe bo pura fulfill wng thango. Fulfill. Acha, aboni karwi tabuk romdi ang thwi kebono phan rwliya. Rwna muchungya ba kirio hwnwi rwliya hwnkha khe ani o thwi sago tongkha hwnkhe kunu bejua wngya na ble? Nake o thwi ang rwna se nangya khe tei kwtal khe bo achaina nangla haino tongwi thanai ble ang thwiyasa. Omo belai nangmani, omo chwng siyani karoneno chwng oneke thwi rina naiya ba kirio. Mole chini sorio thwi abo 120 dinni bisi tongya. Jekunu thwini course 4 mas. 4 mas, 120 din, 4 maso, tal brwiono thwi nijini hoite automatic nosto wng thango. Dongso wngwi nai bo taisa katal wng phiro. Omo regeneration process, regular process. Tam hima khe thwi riya tongkha khe, sorio omo dirgo din jemon kuno fishery o twi bondiya tongkha khe jemon fishery ni tola o lut bangwi thango harpek jatiyo manwi. Thik omo haino thwini nali bo ek dhoroner omo to jekuno liquid manwi butui jatiyo manwini omono dhormo je bo kwcham hinkhe tolao abo moila harpek jatiyo manwi abo kusuknai aro o bisingni je thwini nalino bo chikon rinai. Je karone no stroke ni main karon. O regular thwi rinai rokni prothom no ang ma sao je jara bosoro wainwi waitham thwi rikha, sara jibon jara rinai, puilano boni stroke wngnani chance ekdom kom wng thanai. Second point wngkha, nukjakkha je jara regular thwi rinai cancer wngnani possibility belai kom, kwrwino. Third number, ha, third number wngkha allergy gwnang. Jara bat gwnang, sakre sakra bisima samani o bera hoite bachinai. Ar choturtho, mane fifth, sixth number hinkai regular thwi rimani karone boni sorini ojon jodi kom hinkai, kebo romdi keram, sak keram, bo weight gain wngnai. Thwi rikha khe ulta ojon normal weight o phainai. Romdi 45 kg borok bo tin bar char bar thwi rikha khe boni weight bisa ulo tai 5 kg 6 kg barinai. Sorini je karone, je rogni karone bo ojon maya, o ojon ta barinai. Ar tei kaisa wngkha obesity, jara otirikto kuphung, saisto gwnang, average chamani nungmani khub diet control khaitri rinai, bo jodi tephano weight komiya, bo regular bosoro waitham thwi rithon, boni weight regular rimani karone ekta jaga normal, ekta jaga phainai. Body weight control khlaio, thwi rikha khe. Oh, hai se na, je stroke wngya ba cancer ni simi onekta yak kagwi thangmano. Hwnkhe nai tongnai khapangni takhuk bukhuk song. Hwnkhe thwi rwmani bisingtwi sini chwng khoroksano bachirwi mankha. Abo bai baksa baksa ang bo sak sakno tei teibo tei kisa jora kolok romwi thangwi tongnani sep bo mankha kwbangma rukni simi. Hai de, hwnkhe tabuk hwnkhe je kwbangma borok thalassemia o thwini obab bai bwswk obab onoton kwlai tong ba kuno road accident ba kuno somoy emergency thwi nango. Abo ja phano wngwi mano. Ani nok nukhungni borok phano wngwi mano. Hwnkhe tabuk jodi ang thwi rwkha, thwi rwkha hwnkhe to blood donor hisabe ang kaisa card to mannai. Hwnkhe jephuru ang hospital o thangkha hwnkhe je ani takhuk bukhuk phano ja phano wngwi tongkha, aboni bojola thwi da manphino? Omo belai nangmani ebong jotoni proshnono je chwng kha sadharon borok, ang kuno kichu khlaikha, omo to thwi rio mane omo dan. Dan khlaijak manwini chwng kuno asana kok ya. Kintu phiyaba tam hima khe somajo takhuk bukhuk tongo, jehetu sorkari babe chwng card issue khlaio, card onujayi 6 mas jora twi bo o group ni blood thwi jodi blood bank o tongkha khe obossoi mannai. Available tongkha. Available tongkha khe. Phiyaba available bahai khe chwng blood bank o jotono sio je corona ni karone thangnai 1 bosor, 1.5 bosor doira thwi manthokya. Somaj ni thani omono ang koyo, koimung je joto NGO ebong joto youth sreni thungnai, khela dula khlainai borok regular thwi rithun, omo ekmatro thwi available wngyani karone no ei somosya rok phai. Corona ni kok phaikha ba, tabuk to pandemic ni jora o. Hwnkha khe tabuk to vaccination bo choli tongo. Baksa baksa first dose, second dose nai, baksa khe nabaikha, baksa khe manjakho. Hwnkhe tabuk o vaccination najak ba vaccine najak, bo bwswk din ni pore thwi rwi man? Chwng hino 14 din, agi 28 din tongmani, latest tabuk guideline phaikha je 14 din ulono bo taisa thwi refill mannai. Abo khe first dose da na second? Joto dose no, first wngthok, second wngthok, bo 14 din ulono thwi ri mannai, abo kuno osubida wnglak. Oh. Hwnkhe thwi rwnani hwnkha khe je baksa kirijagwi tongo je vaccine nakha hwnkha khe tabuk thwi rwkha hwnkhe ulta reaction da wngno hwnmani abo khe obo haiya. Jephuru phano rwi mano, mane 14 din ni pore. 14 din ni pore. 14 din pore hwnkha khe tabuk je kwbangma je NGO wngthung ba je kwbangma society wngthung, tabuk to rwngnok rok bo bondo, agi to rwngnok rogo bo blood donation camp rok bo wngo, hwnkha khe tabuk je rok, thwi, bubo hai khe je Tripura o tabuk bubo hai khe thwi rok, mane, o je tamoni o je pandemic ni jora o biyal wngwi tongma jora, bahai khe abono supungjagwi tongo. Omo thangnai ek bochor doira, omo chwng ekta somosya tongo. Omo belai je somosya, borok nokhorwi manya, eke ditiyoto donor rok jano jano chwng je patient ni borok boni takhuk bukhuk jodi a group ni thwi tongmani yagulo bo phai maya ni karone hospital o thwi ri maya, yang blood bank o bo thwi maya wngwi khub mane oroi poroi aro waisa aro waisa thwi ni bagwi khaprumma nugo. Even siyani karone baksa baksa oro je professional kisu donor tongo, tei kaisa wngkha kusu borok hamya, jara mane thwi phalnani hinwi nai hamya thwino jeta rimani, o professional donor rokni khoporo khlaio. Chini target no wngkha chwng thwino available khlainani, tei kaisa wngkha safe blood rinani, je blood o HIV kwrwi, hepatitis B kwrwi, hepatitis C kwrwi, malaria kwrwi, ar VDRL, sexually transmitted disease jatiyo kuno thwiyo kwrwi wngnani bagwino chwng blood no kaham khai TTI screening khaio, thwino safe babe chwng rinani chesta khlaio. Omono system ebong joto kisu omono naikolnai wngkha ei Drug and Cosmetic Rules ni under o, oro drug tongo, Deputy Drug Controller tongo, borokni under o khaino omo sob somoi supervision wngo, logi NECO tongo, logi chwng tongo, chini samung no omo safe blood rinani. Ta kok khai takhuk jeta sungmani je thwi i obostha o COVID o, COVID pandemic situation o chwng bahai khe bebosta khlai. Omono birat proshno. Chini jara NGO tongo, donors, Voluntary Blood Donors Association tongo, taibo koyekta association, borok bai chwng involvement khaiya khwnwi chwng jothasombob chikon chikon camp khlaina to chesta khlaio. Kintu omo ekdom khub mane poriman belai kom. Kom. Karon IGM o salo 8ta hoite 12ta thwi nango. Average o. GB o 48ta hoite 60ta blood nango salo. Hinkhe yango 60, ayango nwng 10ta no romdi IGM 70ta, tai ILS, TMC rok to tongo, tai nursing home tongo. Mane almost salo 75 hoite 80ta blood salo nango. Othocho chwng camp o mai khe ri maya. Karon chwng sio je thwino kebo puisa bai paibo maya, sanambo maya, ribo maya. Kaje thwi rimung ni tinini salo thwi rinai rokno ang kaisa, ang kha bai khuk bai jotono ani hamjakmung ebong borokni je obodan no, obo mane paiphlaiya kuno mote kuno manwi bai borokno ang rina moto, borokno khani ani je feelings no borokno kuno bai riwoi ang puron khlai maya, mohai borokni somajni proti dedication. Abono ulobo somajo soman babe thwi rinani ba buini chubachuno je rimung, o rimungni kisa obhab tabuk kwlai tongkha. O obhabni karone chwng donor rok taisa chini bibinno organization ebong bibinno NGO ebong bibinno swechchasebi rokno omono koimung je borok i thwi rimungni je kaisa program. Tam hinani thwi rimungni je kaisa ideal, kaisa je pobitro, kaisa je ei ek borokni je obbas, i obbas no chwng bahai khe taibo pirwi mannai, bahai khe pirnai. Especially chini borogo thwi rinaini songkha belai kom. Chini borok emne khub biyang rogo achuk kha khaino borok kintu bono dus rio, bono silchao, boni ahai hamya chwng alochona khlaio thikno. Kintu thwi rithene joton srai chini borogo kom nukjago. Omono koimung tini Khumpui TV ni madhyome, electronics media rokni madhyome ang omono no sana muchungo je i thwi koroi pandemic situation o phaidi, jotono agogoi phaidi, ebong chwng tongo ba je kunu songothon ni madhyome norok phaidi, bektigoto bhabe phano phai, akhonai blood bank o thwi riphai mano, yeba chini office TSBTC mane Family Welfare tin tola o chwng Gurkha bosti o Health Directorate Family Poribar Porikolpona doptoro chini office o phaidi, chwng obossoi norok jara jara rina muchungnaino chwng obossoi a sujug ebong belai kha bai khuk bai chwng mane omono sagoto janoknai, kha kaham yapharo aboni bagwi. Taibo je niyomito babe thwi manna bagwi jotono somajni ekjon chwng somajni somajboddo jib, tei kaisani bipod apodno nuhunoi, mane bipod apodno babinai, bipod apodno uansugwi, a bipod nijini sagobo phai mano. Omo hai khe babinai, kaisani chubachu tei kaisani chubachu bai miliri phaidi chwng bahai khe thwino tini Roktodan Divos upolokkhe thwino bahai khe chwng sob somoi no available khlai manno, omono chinta khlainai. Ang jotono ang koibo je phaidi jotono sak talainai, jotono chwng rinai, karon thaisingno ang saka je chwng ontoto bosoro waitham. Waitham. Bosoro ontoto waitham manya hwnkhe waini phano rilaiyan phaidi. Ebong omo rimani madhyome ang ani sorio malaria to tong ang sinai, hepatitis B, Australian jaundice, hepatitis C, ebong HIV hai hamya sitra manwi to tong kokrwi ang sinai thwi rimani madhyome. Abo khe o thwi rwphuru da borok abo test khalaijaknai. Test khalaimani yagulo se nini o thwi abo gwnang hwnkhe naya. Ahaiya, chwng sakang counseling khlaio. Kebo thwi rina phaikha khe bono sungo, boni kuno osubida de tong, lummani kuno history to tong, covid patient bai kuno attachment de wngkha, ba para boro joto thikana soho boni omorok chwng nao. Nainai thwi, jodi doctor nainai bo thwi rinani moto fitted hinkai chwng thwi nao. Thwi namani ulo boni jehetu chwng inko boni phone number, contact number rok chwng nao, narogo jogo jehetu thwi chwng abono le screening khlaio, porikha khlaio. ELISA test, bibhinno test tongo. A porikhani ulo jodi kuno positive manjak kha khe, chwng second time teisa screening khlaio. Khlai jodi abo confirm no hinkhe chwng bono personally chwng blood bank o nuhunoi bono counseling khlaio, nini omhai omhai sombhoboto wngkha na, taisa test khlaina nango, nwng thwi kwlangdi, omhai khe chwng test khlaio. That means mane jani jani thwi najakha, jano call khlaijakya, tar mane borokni kuno hamya kwrwi hwnwi mano. Hamya kwrwi hinwi mano, plus jani bule phano, positive phai phano kirina kwrwi, bono second time chwng taisa test khlaio. Jodi thik thik no jodi boni romdi Australian jaundice gwnang ba AIDS jodi tongkha khe, omo to sorkari mane chini ei court ni law onujai joto kisu manwi chwng buino abo disclose khlai maya, especially HIV, hepatitis B obosso sai mano. O onujai borokno ICTC center tongo, aro chwng rohorwi treatment ni bebostha khlaio. Ebong omorok kintu private o khlaina thang khe 3000 rok nango market o. Othocho thwi rimani yagulo bo boni thaising je samani ang stroke no bachi rio, pressure komi rio, sorini obesity komi rio, body weight, weight loss no komi rio, plus boni cancer no onekta risk komi rikhibo, aboni logi logi bo boni choita bibhinno dami test bo sorkari e system o bo free babe test khlaijak mano. Karon e test jeta phataro nwng khlaikha khe e disease rokni prai 3000 rok rang nangnai. A jaga bina mulye bo khlai mano. Abono boni tam hinani aro positive manthai. Acha, paithak phaisingo swng to jora to paina nai to paithak phaisingo hwnkhe swngna muchungma khe jara romdi diabetes rok tongo. Borokni thwi khe nana naja? Diabetes, diabetes wngkha kaisa autoimmune disease. Pancreas hinwi kaisa tongo, ognasoi Bangla bai pancreas. O pancreas ni ek dhoroner autoimmune disease ni karone insulin production wngya nijini hoite. Ba insulin production wng phano komi thango. Hwnkhe mo khetre jehetu omo autoimmune disease, chwng jodi omo pancreas ni insulin production motamuti wngo, komi thangkha hwnkhe, bo jodi bithi bai jodi diabetes control no hwnkhe chwng nao. Now bolte je dino bo thwi rinai, jehetu boni diabetes control o tongo, bo phungo jodi diabetes ni bori chajakya khe chwng thwi nawi mano. Hwnkhe o khetro o boni diabetes soloi maya na? Na. Tam hinkhe omo autoimmune disease, omo body goto autoimmune, omo germ ba kuno jibanu songkranto ya. Acha, acha. Hwnkhe tabuk je tei kaisa kok kasai tongmani, kok nathong kasai tongmani je covid ni je vaccine rok namani yagulo je kaisa thwio magnet sristi wngo hwnmani, je bwsak rogo chamos rok, tamse hwnwi kanthi rok ba podre pod puisa rok kusubo hwnmani, abo khe bwswk jortwi abo jortwi kubui? Omo to scientifically ahai kuno proof ba mohai wngnani kok ya. Tam khe covid wngkha ekdom purapuri test khainai, tinta level research khainai, ek bosorni moddhe prothom India o omono aswk fastest, mane kuno vaccine sanam mankha na, jeta Russia jemon Sputnik khlaikha, India bo kintu thik omo hai khe covid kaisa vaccine, Covishield, omo borok khlaikha. Ebong o vaccine omo kuno ekta virus ba jibanu no test khlaiya kono bono tei kisa infectivity mild khlainai omonino vaccine akare soriwo riwo, jahate kom bai bono lumriwoi kongrai sanamoi boni protirudh khomota, policeman soriwo blood o, policeman mane bo covid no bono infection khairi omo body ni ne emon ekta mechanism, omo sakang halka covid riwoi bono sakang test khlai riwo. Abo nulo soriwo jephru covid ni against o immune mechanism chini soriwo tongo, bo immune mechanism ni karone covid ni against o antibody srishti wngo. Kaje omo jotto protein matter. Protein matter kuno somoi bo magnet wngya. Abo impossible. Abo bahai khe kwchai tongkha? Omo hoito jara test khlaika ba kuno jagate hoito bo soriwo gamijak ba tok tok tungphlama jora watwi sijak phano wngmano soriwo thik moto sakang dino tukujakya ni karone o twi simbuk ba moila rogo gamijago hoito omo puisa bo to ekdom smooth ya bole na, boni bo to mane chapa manwi. Ka omo hoito kasa khana, aboni bagwi borok kirijak khana, chamos bo hoito salap khana, soriwo twi simbuk ganang ba soriwo jekono karone moila toila tongkha kai ba porishrom khlaijak, khlainai bo sapung samung khlaikha, abono ulo kamchwlwi khugoi fan chalok phuru hoito charai test khlai rina bagwi bupha bai chengra phan phai khai phekna kokni kok. Kathi thepaka kai kathi nang tongkha, chamos thepaka kai chamos nang tongkha na. Omo hai khe hoito motibrom, bhranto babe. Covid vaccine najakya phano kwphai mano. Abono, abono. Kok abono je covid vaccine bai body o magnet ni kuno function impossible. Impossible. Basically magnet bai no duniya ta cholio. Ebong chini bo body o mild ekta magnet automatically chini sori o tongo no abo. Chini north pole wngkha bokhorok, south pole wngkha chini yakung. Aboni bagwino agini simi ancient period hoite chini bororok jara yang baini Indian rok kuno somoi bo uttor bai no borok hino je omo jom duar, uttor bwkhak bokhorok ri ta thude, dokhin bai bokhorok ri thudi hin hinjago. Omoni mul karon no je north bai north pole bai north pole hinkai omo ingko wngo, bikorson wngo, omo mane lathi khrai ri mano ba electric current ni je short wngmani karon. Aboni bagwi no north pole bai north pole bokhorok no north romo chwng. Omo hai ekta magnetic field joto borok simiya, protiti manwi o tongo abo. O field bai covid ni field je sorno magnet o rikhai magnet wng thango, aswk magnet field covid bai kuno abo relation kwrwi. Abo relation kwrwi. Hinkhe jora to paina nai tongkha sir, paithago je tini ni je thwi rwnai rokni sal. Thwi rwnai rokni sal borokno nwng thwi rwnai rokno jara kwtal thwi rwna muchungnai rokno ba rwjak rokno nwng kok kwcham. Tam kok kwcham. Ao, tinini World Blood Donors Day, hayungni thwi rinairokni je sal, i salni kathar dino tini ani omono koimung ebong kha kaham janokmung je jara thangnai aswk bosor doira bosoro waisa wainwi keb ba bisingnwi por por jebabe thwi riwinai norok je ekdom biyalo kwlai tongnai je rugi jara ekdom mane sob somoino thwi riya khai cancer rugi thwi riya khai bono 3 mas bo kwthang tongya motwi rokno tai thalassemia hai rugi rokno norok je thwi riwinai bachiri tonkha. Belai belai norokni thani ani omono tam hinnai bahai khe ang kha kaham janoknai norokno ani kha kuluini kha bisingni norokno ani samung omono norok omo hai khe nisartho babe kuno poisa sara kuno rang puisa bai simi sartho wngya. Nwng puisano bad riwi je jono somajni mane borokni je somajno banchiri rina bagwi je norokni tyag, omo belai belai omo prosongsa suduya, omo no i duniya no usuk haya, usuk sitra, onek kisu manwi tabuk adulteration wngkha chini somaj jibono. Aboni ulobo norok je omo hai khe riwi nai chuno banchiri tonma bagwi belai belai norokno dhonnobad, belai kha kaham ma yapharo norokno. Ebong tinini sal to tinino, kintu chung chongo je prottekta dinno Blood Donors Day wngna wngthon kha bai. Omo sudo palaimung khai to chung 14 June no palaikha, kintu sal khai daily no, daily no jani jani kha bai khuk bai donors rokno chung tinini salo jemon prosongsa khaima hai daily no jara thwi rinai no chung prosongsa khaina uchit, borokno praise rina uchit, borokno kha kaham yapharna uchit. Aswk sawi no jotono khulumwi ang kok no. Belai belai kheno hambai Khumpui TV no jora rwmani bagwi. Khulumwi. Hwnkhe khabang takhuk tei bukhuk song tini Blood Donors Day, 14 June, hayung gwnangwi o sal palaijagwi tongo, hwnkhe chini Tripura haste bo palaijagwi tongo. Hwnkhe chwng tini doctor babuni khuktwi khwnai makha je chwng tumung jodi bisio waitham jora phano wngya hwnkhe wainwi phano thwi rwkha hwnkhe chwng thwi dan khalaikha hwnkhe chini tamo tamo bemarni chwng yakagwi man. Ek hwnkha hwnkhe chini sakro sakra chini hamwi mano, dui chini weight komirwi mano, tin cancer wngnani sombhabona komirwi mano, char stroke wngnani chwngno banchirwi mano. Hwnkhe tinini sakham pandao, swrai swrai pandani sakham pandao nai tongnai khajang takhuk tei bukhuk songno tinini bagwi aswk wng swtwng jotono kaham tongdi tei uram uram yak saban bai sudi tei mask use khalai di, tabuk pandemic ni jora, o jorao jotono covid ni vaccine nadi, jotono no khulumkha.